Awˬ bon daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ ga laˇ ve 2000 baꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le, hk'aˬ htaˇ piˇ laˇ tuˬ le, hpu g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ na nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. รัฐบาล le peuˬ laˬ taˉ ve suhˍ ha pa peuˬ laˬ hpawˇ le รัฐบาล คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˉ peuˬ ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le liꞈ hiˉ chehˇ ve อนุบาล taˍ leh ม.6 hk'a gaˬ leh ปวช ปวส hiˉ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ cheˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Leh le chi teˇ hkui aˉ nyi htaˇ กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve คณะกรรมการ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu ve lehˬ, 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ cawˬ taˍ ve hk'a suhˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu feu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpu feu piˇ hk'awꞈ nawˉ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ pa e geh awˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la leh, 31 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ ga laˬ taˍ ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ve hpu chi teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ pa awˬ e laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ ve hpu g'a tuˬ ve laˇ, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve kaꞈ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ le รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ ga laˇ ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ve chi lehˬ le, hpu to piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ chehˇ ve อนุบาล taˍ leh ม.6 hiˉ chehˇ ve le 12 taˇ hk'a gaˬ ve naˉ, te leh kaꞈ yaˇ nehˬ ปวช ปวส hiˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh liꞈ maˇ g'a hiˉ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ online hpawˇ g'a hiˉ ve yoˬ. Aˉ hk'aw chehˇ a leh online hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ, internet hpfuhˇ, iˉ kaˆ hpfuhˇ, caˇ ve dawˬ ve hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˬ pa e teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw รัฐบาล kaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ อนุบาล taˍ leh ม.6 12 taˇ te leh ปวช ปวส hiˉ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh hpu chi hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le, hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le. 31 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ กระทรวงศึกษาธิการ le yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu piˇ k'ai leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ pawˆ awˬ pa e geh awˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la leh hpu teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. ธนาคาร บัญชี piˇ leh ธนาคาร hk'aw keu laˇ ve maˇ heˆ leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e htaꞈ tiˍ daꞈ leh ca yuˬ e ve laˇ. Chi ve lehˬ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ awˬ hk'aˇ gu ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ ga laˇ ve hpu chi lehˬ, teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ 31 nyi 8 ha pa htaˇ law k'o le ngaˬ hui awˬ pa e ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaˬ le daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด peh ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa e kanˉ te caˇ hpu ca ve ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yaˇ ehˉ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ, iˉ kaˆ hpfuhˇ, internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a keu g'a peuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, รัฐบาล kaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve htaꞈ 2000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ g'a ve le? 31 nyi 8 ha pa awˬ gu ha pa htaˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaˬ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ k'o le hpu to piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ hk'aˬ hk'e ma ve htaꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o le, yaˇ ehˉ cawˇ yehˬ อนุบาล taˍ leh ม.6 12 taˇ te leh yaˇ nehˬ ปวช ปวส hiˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaˬ le daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ daꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a na k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ ve YouTube, ngaˬ ve ช่อง YouTube le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ga กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te leh le g'a ga comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.